Калининград обласьтын ыджыд велӧдчӧм котыртіс вошӧм йӧзӧс корсьысян национальнӧй шӧрин. Отсасьӧны Россияса МЧС, МВД да Следственнӧй комитет. Неминуча дырйи буретш волонтёръяс тшӧкыда локтӧны отсасьны мездысьяслы. В этом году собрались волонтёры. Таво чукӧртчисны 30 регионысь матӧ 100 волонтёр, кодъяс некымын лун кутасны петкӧдлыны ассьыныс кужӧм-сямсӧ. Босьтасны выль тӧдӧмлунъяс, донъяласны найӧс збыль уджын, а помас ковмас корсьны вошӧм йӧзӧс. Вӧрын вошӧм мортӧс корсигӧн колӧ кужны вӧдитчыны карта да компасӧн, рацияӧн. Оз лишавны и медводдза отсӧг сетӧм серти тӧдӧмлунъяс. Та серти мездысьяс окотапырысь юксьӧны волонтёръяскӧд асланыс тӧдӧм-кужӧмъясӧн. Збыльвывса неминуча дырйи тайӧ войтырыс вермас ёна отсавны. Здесь мы между регионами набираемся опыт. Тані петкӧдлам, кыдзи ми кужам уджавны. Босьтам опытсӧ мукӧд регионъяслысь. Нӧшта ставыс тайӧ отсалӧ ӧтувтчыны. Ӧд кор збыль вылас ковмӧ корсьны вошӧм мортӧс, чукӧртчӧны кызвыннас йӧз, кодъяс таӧдз некор ӧта-мӧдсӧ эз аддзывны. Содтӧд тані велӧдасны сетны медводдза отсӧг, петкӧдласны, кыдзи вӧдитчыны карта да рацияӧн. Тайӧ тӧдӧмъясыс ёна колӧны миян уджын. Велӧдчыны уджавны ӧтвылысь, сувтӧдны ас водзын могъяс, кужны кывзыны веськӧдлысьясӧс да корсьны вошӧм мортӧс. Збыльвывса неминуча дырйи, кор дона быд час, тайӧ кужӧм-тӧдӧмыс вывті тӧдчана. Обмен опытом идёт. Ми тані юксям опытӧн. Тайӧ велӧдчӧмъяссьыс ме зэв уна тор босьті. Лун джынсӧ велӧдчим, а сэсся тшӧктісны корсьны вошӧм мортӧс. Легенда серти, ӧти мужичӧй пинясис гӧтырыскӧд да муніс вӧрӧ вотны тшак. Но бӧрсӧ гортас эз лок. А мӧд сертиыс, 36 арӧса мужичӧй муніс кӧрт туй вокзал дорысь. Кытчӧ сійӧ вермис вошны, некод оз тӧд. Вошӧм йӧзӧс весиг ковмис корсьны войнас. Кык лунӧн корсьысьны йӧзӧс ковмис витысь. Ӧтарыслы ковмис медицина отсӧг. Та вӧсна сэтчӧ корисны санитарнӧй вертолёт. У нас очень много физических поисков. Йӧзыс тшӧкыда вошӧны. Кызвыннас тайӧ тшак вотысьяс, чери кыйысьяс. Та вӧсна арнас уджыс миян тӧдчымӧн содӧ. Ковмӧ вошӧм йӧзӧс корсьны и петкӧдны вӧрысь, сетны медицина отсӧг. Национальнӧй шӧрин да МЧС-лӧн ӧтувъя велӧдчӧм котыртісны квайтӧдысь нин. Таӧдз волонтёръяс чукӧртлісны нин Хабаровскӧй да Камчатскӧй крайын, Иркутскӧй, Московскӧй да Мурманскӧй областьясын.